Taib, para ikhwan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sekarang muqaddimah yang kedua. Hukum mengamalkan hadis dhaif, lemah, apa hukumnya? Hukum mengamalkan hadis lemah. Yang pertama, para ulama qatibatan seluruhnya, para ahli hadis, ahli fikih, ahli usul, seluruhnya sepakat bahwasanya tidak boleh mengamalkan hadis lemah di dalam masalah aqadiyah, di dalam masalah akidah. Tidak boleh mengamalkan hadis lemah di dalam masalah akidah. Yang kedua, kesepakatan mereka yang kedua, tidak boleh mengamalkan atau memakai hadis lemah di dalam masalah halal dan haram. Tidak boleh memakai hadis lemah di dalam masalah halal dan haram. Baik, para ikhwan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka berbeda pendapat di dalam masalah mengamalkan hadis lemah dalam permasalahan fadailul a'mal. Para ulama berbeda pendapat dalam mengamalkan hadis lemah di dalam masalah fadailul a'mal. Apa itu fadailul a'mal? Fadailul a'mal adalah hadis-hadis yang berkenaan dengan keutamaan-keutamaan sebuah amal ibadah atau ancaman-ancaman dari sebuah perbuatan. Fadailul a'mal adalah perkara-perkara yang berkenaan dengan keutamaan-keutamaan sebuah amal ibadah atau ancaman-ancaman dari sebuah perbuatan. Para ulama berbeda pendapat dalam mengamalkan hadis lemah di dalam permasalahan fadailul a'mal. Pendapat yang pertama mengatakan boleh diamalkan secara mutlak. Boleh diamalkan secara mutlak. Dan ini adalah pendapatnya Abdullah bin Mubarak, Abdurrahman bin Mahdi, Sufyan bin Masruq Ats-Tsauri, dan juga Imam Ibnu Abdul Bar. Imam Nawawi rahimahullahu taala berkata, qala al-ulama minal muhadditsin wal fuqaha wa ghairihim yajuzu wa yustahabbul amal fil fadail wat targhib wat tarhib bil hadits ad-dhaif ma lam yakun mawdu'an. Kata Imam Nawawi, beliau melebihkan lagi seluruh ulama, para ulama dari para ahli hadis, ahli fikih dan yang lainnya berpendapat diperbolehkan dan dianjurkan untuk mengamalkan dalam masalah fadailul a'mal, ancaman dan keutamaan mengamalkan sesuatu dengan hadis lemah selama hadis tersebut tidak palsu. Ini pendapat yang pertama, selama hadis tersebut tidak palsu, kata beliau. Ini pendapat yang pertama, jadi boleh sama sekali. Yang kedua yaitu la yu'malu bihi mutlaqan, tidak boleh diamalkan sama sekali hadis lemah, baik di dalam masalah aqadiyah, ahkam syar'iyyah, halal dan haram, ataupun di dalam masalah fadailul a'mal. Dan ini adalah pendapatnya Imam Muslim, Imam Bukhari, dan juga pendapatnya Ibnul Arabi, dan juga pendapatnya Ibnu Hazm Al-Zahiri. Tidak boleh sama sekali mengamalkan hadis lemah. Pendapat yang ketiga yaitu boleh dengan syarat. Ya, boleh mengamalkan hadis lemah dengan syarat. Syarat yang pertama, sebagaimana yang disebutkan di dalam kitab Tuhfatul Abrar yang dikarang oleh Imam As-Suyuti rahimahullah, bahwasanya boleh mengamalkan hadis lemah dengan syarat. Syarat yang pertama, hadisnya tidak terlalu lemah. Artinya bukan hadis palsu,
bukan hadis mungkar. Hadisnya tidak terlalu lemah. Syarat yang kedua, hadis lemah ini mempunyai dasar dari hadis yang sahih. Hadis lemah ini mempunyai dasar dari hadis yang sahih. Syarat yang ketiga, ketika mengamalkannya tidak berkeyakinan bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah mengerjakannya. Ketika mengamalkannya tidak berkeyakinan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengerjakannya. Pendapat yang paling rajih dari tiga pendapat ini adalah pendapat yang kedua, bahwasanya tidak boleh sama sekali mengamalkan hadis lemah secara mutlak, baik dalam masalah akidah, dalam masalah halal dan haram, dan di dalam masalah fadailul a'mal. Alasan-alasan mereka, yang pertama, hadis lemah termasuk hadis yang ditolak menurut seluruh ulama hadis. Hadis yang lemah termasuk kategori hadis yang ditolak menurut seluruh ulama hadis. Ini alasan mereka. Yang kedua, hadis yang lemah kalau dibiarkan diamalkan maka akan banyak menimbulkan bid'ah-bid'ah dan kesyirikan. Hadis yang lemah kalau dibiarkan untuk diamalkan maka akan banyak menimbulkan bid'ah-bid'ah dan kesyirikan. Yang ketiga, jika diamalkan hadis lemah secara mutlak maka tidak ada faedahnya seseorang mempelajari ini hadis sahih, ini hadis lemah, tidak ada faedahnya. Ini yang ketiga, jika diamalkan hadis lemah maka tidak ada faedahnya seseorang mempelajari ini hadis sahih, ini hadis lemah. Yang penting ada qala Rasulullah SAW, amalkan. Ya, meskipun yang buat itu adalah tukang jualan terong misalkan, mohon maaf yang jualan terong, karena terongnya nggak laku-laku dia bikin hadis, barang siapa yang makan terong maka akan awet muda.